Dwi wedi dod yma heddi I diddewi I edrych ar cynllun cyffroes iawn I gasglu ynni o'r môr drwy defnyddio llafnau o dan y môr a twrbaini o dan y môr yn y swnt rhwng y tir mawr a Ynys Dewi. Fi sy'n falch iawn I deithio mewn bad bach I weld y safle ac hefyd I drafod ac I ystyried sut mae'r safle yn mynd I cydweithio gyda'r ymgyrchedd yn ymwedig wrth gwrs pethau megis y Llamhudydd a'r moloi ac o'n i'n falch hefyd o weld ar anifeiliaid heddi sy'n dangos pa mor bwysig yw'r adael yma I dwristiaeth ac I fywyd gwyllt wrth gwrs. Ond mae technoleg yma yn technoleg Cymraeg, mae yna sawl patent o arno fe sy'n deillio o Gymru, mae'n technoleg sy'n gallu casglu digon o drydan I fod yn digon o gyfer dinas fach megis Tyddewi o leia, ac mae hefyd yn technoleg sydd yn gallu rhoi y blaenoriaeth I Gymru ar y technoleg yma. Dyn ni gyd yn gwybod bydd rhaid I ni cael ynni o sefyllfaoedd newydd adnewyddol o hyn ymlaen, ac mae môr yn ffynhonnell ynni o bwys I ni yng Nghymru. Ac mae technoleg ond newydd ynedig megis, mae technoleg a'r cynllun yma yn Tyddewi yn un newydd a fyddwn ni'n arbrofi gyda fe. Ond dwi'n mawr obeithio bydd y technoleg hefyd yn rhoi I ni y cyfle I achub y blaen a weddill y byd a gwerthu'r technoleg yma yn ei dro i'r byd fel mae'r byd adnewyddol o'r môr yn datblygu. Dwi'n falch iawn o fod y technoleg yma wedi deillio o Gymru. Dwi'n falch I weld bod y cynllun yma yn y fanfath yma yn Tyddewi ac dwi'n dymuno'n dda i'r cynllun.